Быһа эфирга Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө киһиннэн. Бучааска. Үөһээ Дьааҥы улууһун Адыаччы нэһилиэгин урукку баһылыга «Служение» диэн бириэмийэҕэ номинант буолла. Намнааҕы прокуратура ирдэбилинэн улуус нэһилиэктэригэр 16 аптека арыллан үлэлиир. Бу туһунан сиһилии бүгүҥҥү биэриигэ. Хоту улуустарга чааһынай дьиэни туттарга матырыйаал таһыытыгар үбүлээһин көрүлүннэ. Төрөөбүт төрүт тылбыт симэлийбэтин, сайдарын туһугар Ньурба улууһугар Сайдам тыл түмсүү араас хайысхалаах дьоһуннаах үлэни ыытар. Саха телевидениетин сериаллар сулууспалара быйыл бэһис сылын бэлиэтиир. Бу кэм тухары олус элбэх хоһоон, ырыа суруллан саундтрек буолан таҕыста. Ырыа ааптардарын кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Үгэс быһыытынан ыытыллар Хотугу форум норуоттар икки ардыларынааҕы бииргэ үлэлэһиитин кэҥэтиэҕэ. Бу туһунан Ил Дархан тустаах форум үлэтинэн ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн таһаарар итиэннэ быйылгы былааны торумнуур анал мунньахха иһитиннэрдэ. Ол курдук биир сүрүн сорук форум үлэтин улаатыннаран үөрэх-билим сайдыытыгар көҕүлээһиннэри уонна бииргэ үлэлэһиини кэҥэтэр эттэ. Маны тэҥэ инникитин Арктиканы сайыннарыыга уһун болдьохтоох стратегияны оҥорууга форум балаһыанньата өссө бөҕөргүө диэн эрэллээҕин иһитиннэрдэ. Адыаччы нэһилиэгин урукку баһылыга «Служение» диэн бириэмийэҕэ номинант буолла. Ол курдук Москваҕа 2024-25 сыллардааҕы муниципальнай бириэмийэ түмүгүн таһаардылар. Иккис төгүлүн ытыллар бөдөҥ тэрээһиҥҥэ барыта 401 тыһыынчаттан тахса сайаапка киирбит. Онтон Саха сириттэн Үөһээ Дьааҥы улууһун Адыаччы нэһилиэгин урукку баһылыга, былырыын ахсынньыга анал байыаннай дьайыыга тыына быстыбыт Вячеслав Слепцов номинант буолла. Вячеслав Илиҥҥи байыаннай уокурук бэһис гвардейскай холбоһуктаах байыаннай аармыйатыгар 60 мотострелковай биригээдэтигэр штурмовой рота взводун салаатыгар старшай стрелогунан сулууспалаабыта. Сантахха служение Бүтүн Россиятааҕы муниципальнай бириэмийэ дойду президенин сорудаҕынан ыытыллар итиэннэ муниципальнай тэриллии бастыҥ бэрэстэбиитэллэригэр ананар. Намнааҕы прокуратура ирдэбилинэн улуус нэһилиэктэригэр аптекалар арыллыбыттара. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр дьон-сэргэ быраабын көмүскээһин тиһигинэн ыытыллыбыт үлэ түмүгэр Нам улууһугар 16 аптека арыллан үлэлиир. Прокуратура үлэтин Ньургуйаана Романова сырдатар. 2023 сылга диэри улуус нэһилиэктэригэр аптека суоҕун кэриэтэ эмп-том нэһилиэнньэҕэ тиийбэтэ сүрүн кыһалҕа этэ. Маныаха дьон-сэргэ интэриэһэ аахсыллан, борокуратуура сабыдыалынан нэһилиэнньэ көмүскэллээх буолуутугар үлэ ыытыллыбыта. Прокуратура внесла главному врачу районной больницы представление, обратилась с иском в суд о возложении на медицинское учреждение обязанности организовать розничную реализацию лекарств. Суд удовлетворил требования прокурора. В результате принятых мер в населенных пунктах организована продажа лекарственных препаратов. Аан маҥнайгы аптека Маймаҕа нэһилиэгэр арыллан олохтоохторго улахан үөрүүнү аҕалбыта. Саҥа аптека Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин ыйааҕынан олоххо киирэн, өрөспүүбүлүкэҕэ бастакы пилотнай бырайыак буолбута. Бу күннэргэ улуус прокурора Андрей Яковлев Иккис Хомустаах нэһилиэгэр тахсан аптека үлэтин бэрэбиэркэлээтэ. Саҥа эмп-том пууна ааспыт сылга арыллыбыта. Бастайааннай үлэһиттээх буолан, эминэн быстарыы суох. Заявканан хомуйабыт, дьон наадыйар эмтэрин этэ сатыыллар, ону туохтааммын требование суруйабын, онно ыыталлар. Элбэх ыарыы иһин буоллаҕына дьон туттар наадыйар эмтэрэ основном баар. Иккис Хомустаах нэһилиэгэ өрүс нөҥүө сытарынан хаайтарыылаах аҥардас айан, барыы-кэлии ороскуота да кыһалҕалаах буолар этэ. Билигин дьон-сэргэ бырааска көрдөрүнээт, тута эм ылар кыахтаммыттар. Иннигинэн кэлэргэ гигэгэ барарга топпарыйыас оттон ыарахан ханна баҕара курдук. Онно манна аптека аһыллыбыта үрдүгэр эн батыылаһарбыт олох сүрдээх үчүгэй. Астына аһыллыбыт аптека аһыллыбытыттан. Мин дьонтон гипертензия иин диэн истэликпин бука бары үчүгэй эрэ этэллэр аптека баар ордук диэн. Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин ыйааҕынан бу программа салгыы олоххо киирэн нэһилиэк аайы аптекалар арылыннылар. Ол курдук нэһилиэнньэ көмүскэллээх буолуутугар үлэлэһэр прокуратура уонна Намнааҕы кииннэммит балыыһа хардарыта бииргэ үлэлэһэн 2023-24 сылларга Нам улууһугар 16 аптека тэриллэн үлэлии турар. Инньэ гынан медицина өҥөтө нэһилиэнньэҕэ тиийэн дьон доруобуйата болҕомто киинигэр сылдьар. Ньурган Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Сыллата олунньу 18 күнүгэр бүтүн дойду үрдүнэн устудьуоннар этэрээттэрин күнэ бэлиэтэнэр. Билигин Саха сирин устудьуоннарын этэрээттэрэ тутууттан саҕалаан тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр тиийэ хас даҕаны хайысханнан үлэлииллэр. Байыастар куораты тупсарыыга улахан кылааты ахсыс төгүлүн ыытыллар Азия оҕолоро спортивнай оонньууларын кэмигэр киллэрбиттэрэ. Онон бүгүн бырааһынньык күн чэрчитинэн бастыҥ байыастары бочуоттаах грамоталарынан уонна махтал суруктарынан наҕараадалаатылар. Хоту улуустарга чааһынай дьиэни туттарга ыарырҕаталлар. Онон быйылгаттан тутуу матырыйаалын таһыыга үбүлээһин көрүлүннэ. Бу туһунан сиһилии Катерина Мосова сюжетыгар. Киин сиртэн тэйиччибит диэбэккэ, хоту улуустарга дьиэни-уоту дьэндэтиэх эбиттэр да тутуу материалтан сылтаан үтүө баҕа үрэллэр. Тоһоҕоттон саҕалаан ылтаһын лиискэ түннүк тааһыгар тиийэн бас быстар сыанаҕа сүүс араас мөккүөрүнэн аалтараллар. Аны ким буор босхо бурууһу хайтаран, хаптаһыны кырыылаан, дьиэ көҥдөйүн тутан биэриэҕэй? Уопуттаах суруналыыс Яна Рожина хамнаһын кэппиэйкэтигэр тиийэ мунньан-тараан, иэс-күүс киирэн туран дьирээлэһэр да, санаата син биир сиппэккэ турар. Материал атылаһаргар кредит ылаҕын, тиэйтэриҥ эмиэ баһаамһыана буолар, онно эмиэ кредит ылаҕын диэбит курдук. Ол иһин бу дьиэбин билигин даҕаны түмүк бүтэликпин, манна күүлэ наада, ол баанньыгым эмиэ хаҥа гынан баран иһитэ оҥоһуута суох. Онно эмиэ баһаам материал наада, ол барыта үп-харчы. Кыһалҕа кыһайан, ыга олуйан, нэһилиэнньэ Туймаада хочотун диэки хайыһар эдэр тэтиэнэх өттө хоту сиргэ барартан самнары саллар. Холобур, программа, земская программалар бар буолбуттар ини. Ол иһин буолла бу условия работы, жизни обеспечить гыннахпытына Арктикаттан отток население даҕа иэтэ. Онтон бэйэбит туох олохтоох тутуохтар үлэлэригэр эми күүс-көмө буолуо этэ диэн хайыыбыт. Өрдөөҥүттэн атахтыыр эрэй-мэһэй быйылгыттан сымныыр төлөрүгэр чинчилэннэм Ил Дархан сордаҕынан кэтэх дьиэни туттарга материалы таһан көмөлөһүөхтэрэ. Ол эбэтэр хоту киһитэ Дьокуускайтан ылан баран, Арктикатааҕы эргиэн-логистика хампаанньатыгар тиксиэхтээх. Ону сайын уу аалларыгар тиэйэн, антах босхо илдьэн сүөкүөхтээхтэр. Сокуон быһыытынан быйыл 4,1 миллион бу хотугу улуустарга кэтэх дьиэ тутталларыгар субсидирование көрүллэн турар. Ол субсидирование дьоҥҥо бэйэтигэр буолбакка Арктическая торгово-логистическая компания нөҥүө барыаҕа. Нэһилиэнньэ этэргэ дылы дьиэ бу полностью каркаһа, түннүгэ, аана, утеплителэ уонна кырыыһатын хабар металлочерепицатын таһааһынар киирэн биэрэллэр, ити көҥүллэнэр. Онтукан былааныттан этэргэ дылы хотугу улуустарга бу Дьокуускай хыынатын атлаһан баран ол хыыналары бэйэлэрэ тутталларыгар оннук тиэрдэн биэрэллэр. Билигин хоту улуустарга тутуу матырыйаалын босхо тиэрдии бэрээдэгэ саҕаланар, ону лаппыйан бигэргэттэхтэринэ, олохтоох дьаһалталар хамсаммытынан барыахтаахтар. Нэһилиэнньэттэн сайаапкалары хомуйа охсон, ким төһө ханнык матырыйаалы аҕалтарарга туруммутун испииһэккэ суруйуохтаах. Төһөнөн тупсаҕай көстүүлээх тутуу элбиир, соччонон дьон түптээн олохсуйар. Быйыл республика үрдүнэн 690 тыһыынча квадратный метр иэннээх тутуу оҥоһуллуоҕа. Мантан 304 тыһыынча квадратный метрэтэ чааһынай дьиэ-уот буолуохтаах. Ол иһигэр 13 артикл ууһа көмөнү тутан үлэ балачча тэтимириэҕэ. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Соторутааҕыта Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэр сүүрүүк аттары тутар саҥа көньүүһүнэ үөрүүлээх быһыыга арылынна. Манна тренеринэн республикаҕа киэҥник биллэр талааннаах жокей, үгүс ат сүүрдүүтүн кыайыылааҕа Анатолий Куличкин үлэлиир. Кэнэҕэскитин көньүүһүнэ Одьулуун агро хайысхалаах оскуолатыгар сыһыарыллан иппотерапия диэн доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору аттары кытта алтыһыннаран сайыннарар уонна оҕолору тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыарар программаннан үлэлиэҕэ. Чурапчы сүүрүк аттарын федерациятыгар бүгүн икки конюшнянан 16 ат турар. Саҥа конюшня 10 денниктаах, 10 миэстэлээх диэн буолар. Үрдээх кураанах, лаас сылгыларбыт этэҥҥэ кыстаан кыстыы тураллар диибит. Онон бу хаҥа киирбит конюшня биһи үлэбитигэр хамнаспытыгар элбэҕи эрэннэрэр, оттон туһалыы турдаҕа дии. Ил Дархан Айсен Николаев 2023 сүрбэһэттэ сыллары Өксөкүлээх биэс сылынан биллэрбитэ. Онно сөп түбэһиннэрэн дьоһуннааҕы кэпсэтии регионнааҕы компонент иһинэн Өксөкүлээх үөрэҕэ олоххо киирбитэ. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Арассыыйа хотойчоонноро федеральный проект ис хоһоонун уларыппакка туран, тирэх өйдөбүллэри сахалыы тылынан, сахалыы толкуйунан киллэрэн, дойдутун таптыыр, дойдутугар бэриниилээх киһини иитэн таһаарар соруктаах программа үөрэх таһымын саҥа кэрдиискэ таһаарар соруктаах. Өксөкүлээх үөрэҕэ тирэҕирэр олоҥхо педагогикатыгар, СЭДИП технологияҕа уонна Эркээйи эргиирэ бырагырааммаҕа итилэр бары биири этэллэр. Ол гынан баран оҕоҕо тиийиитигэр ньымалара уонна оҕоҕо тиийиитин суола-ииһэ чопчуланан биэрэр. Киэҥ билиилээх айылҕаны харыстыыр, историяны ытыктыыр, бэйэтин баҕатынан көмөлөһөр уран уус бастыҥ спортсмен, өрүү инники сылдьар Өксөкү сиэнэ сэттэ хайысханан алын сүһүөх кырачааннара киһи-киһи быһыытынан иитиллэн тахсалларыгар көмөлөһөр. Уопсайынан былаана оҕо бэйэтигэр тирэхтээх буоларыгар, бэйэтин санаатын сайа этэригэр, оннуттан бэйэтин кыаҕын сайыннарарыгар аналлаах программа. Ааспыт сылга оҥорбут программабыт бастакы төрдүс класстарга анаан оҥорбуппут. Журналбытыгар дьарыктарга туттар материалларыгын таһаарбыппыт. Өссө учууталларга анаан Чуранчик алта дьарыга диэн ааттаах методическай сүбэлэри таһаарбыппыт. Оттон быһылтан хаҕалаан биһиги уһуйааннарга көспүппүт. Өксөкү сиэннэрэ Чичипчаап диэн аттаммыта программабыт. Ити Орлята дошколята диэн программа региональный компонентынан буолар. Тааттатааҕы лицейгэ орто уонна үрдүкү сүһүөх кылаастарга саарыннар үөрэхтэрэ бырайыак ситиһиилээхтик үлэлиир. Оҕо дойдутун бас-көс дьонун биллэр биир дойдулаахтарын бары өттүнэн үөрэтэр кыахтанар. Саарыннар ийэлэрин туһунан проект оҥорбуппут. Онтон учууталларын туһунан оҥорбуппут. Онтон доҕотторун туһунан оҥорбуппут. Оннук проектан ол саҕаламмыта. Онно буллаҕына, холобура, бу программа иһигэр киирэр диэн бу Россияҕа туохтар бааллар направление движение первых диэн ону биһи сахатытан ол туохтарга направлениеларын үлэлиибит. Саҕаламмыт үлэ кэҥээн иһэр. Кэнчээри ыччаппыт айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй олоҕор, үлэтигэр, айан-тутан хаалларбыт айымньыларыгар иитиллэн, киһи киһи быһыытынан буһан-хатан тахсарыгар дьоһун укулаат уурулунна. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Төрөөбүт төрүт тылбыт симэлийбэтин, сайдарын туһугар санааларын ууран үлэлиир дьон ахсаана үксээн иһэр. Холобур, Ньурба улууһугар 2021 сылтан Сайдам тыл түмсүү тэриллэн араас хайысхалаах дьоһуннаах үлэни ыытар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Ньурба улууһугар сахалыы эйгэни төрүттүүр дьоһун тэрээһин Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай театр киэҥ уораҕайыгар ыытылынна. Саха тылын сайдыытыгар туһуламмыт Сыдьаай саха диэн дьиэ кэргэн бэстибээлэ элбэх киһини түмтэ. Өссө араас фольклор көрүҥнэригэр мастер-класс ыытыахтаахтар, олоҥхоһут оҕолорбут, чабырҕахсыт оҕолорбут диэн. Уонна бу наһаа үчүгэй хонунот бу сэлэспэҕэ хаҥа оонньуу баар буолбут, олонткабытын ити сүрэхтээтибит. Театр фойетыгар улуус уһуйааннара сахалыы оонньуу эгэлгэтин аҕалан дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрдүлэр. Холобура, Ньурбачаан нэһилиэгин сайдыы уһуйаан иитээччитэ Степан Сидоров сахабыт төрүт үгэһигэр булка уһуйар бэйэтэ айбыт оонньуутун киллэрбит. Мас анньанан оҕолор сүүрэн тиийэн манна обручка сытар шариктары тэһэтэ анньаннар ойбон тэһэллэр. Ол ойбонноруттан була кинилэр бу курдук күөгүннэн түөрт халбахтаах түргэнник хаптаннар диэн бу балыга хабалла, манна хаптаран ылаллар. Онтон була үһүс обручтан буоллаҕына кинилэр бу курдук тоҕус балык ону куул мөһөөччүккэ уганнар дьиэлэригэр төптөрү үүрэн бараллар. Октябрьскай нэһилиэк биһик уһуйаана олоҥхону оҕоҕо олох кыра сааһыттан оонньуу быһыытынан үөрэтэр ньымата дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла. Уруһуйдаан көрдөрөбүт. Бу балаҕана, бу дойдутугар кэлбит, бу үрүмэччи маҕаната, бу Туйаарыма Куо, бу Үрүҥ Уолаан игин диэн. Оччоҕуна оҕо бу маннык бэлиэлэри отой кыратыттан били ылынар, өйдүүр. Дьиэ кэргэн бэстибээлигэр Дьокуускай куораттан Мирнэйтэн Үөһээ Бүлүүттэн ыалдьыттар кэлэн кытыннылар. Тэрээһин үрдүк таһымнааҕын, ийэ тылбыт кэскилин түстүүр дьоһун хамсааһын ыытылла турар диэн бэлиэтээтилэр. Ньурбаҕа олус элбэх үлэ барар эбит, оонньуу бөҕө тэрийэллэр эбит, ону-маны барытын дьэ толкуйдууллар эбит. Айар-тутар куттаах дьон баар диэммин эмиэ сэргээтим. Наһаа үчүгэй. Биһиги куораттан мээнэҕэ айаннаан кэлбэтэх эбиппит, маны көрөбүт. Онно бу аҥардас биһиги эрэ буолбакка, бу Үөһээ Бүлүүттэн кэлбиттэр эбит, Сунтаартан кэлбиттэр эбит. Маннык тарҕанан баран иһэрэ наһаа үчүгэй. Тэрээһиҥҥэ кэлбит кырачаан ыалдьыттар оонньуу арааһын боруобалаатылар, маны сэргэ Дьаарханнааҕы куукула норуодунай театрын туруоруутун сэҥээрэн көрдүлэр. Оттон төрөппүттэргэ анаан араас кэпсэтии түһүлгэлэрэ күн устата төрүттэннилэр. Күннэй Антонова, Роман Савинов, Эдуард Васильев, Ньурба. Уус Алдан улууһугар Эр санаа уордьан кавалера Владимир Баишев кэриэһигэр оҕолор икки ардыларыгар саахымакка хамаанданан уонна биирдиилээн бастыыр иһин турнир сэттэ хамаанданы түмтэ. Күрэх туһунан сиһилии Айаал Молокотин кэпсиир. Владимир Баишев биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Эдьиийдэрин батыһан маҥнайгы кылаастан саахымакка Михаил Ильич Ушницкайга уһуйуллан саҕалаабыта. Үөлээннээхтэрэ итиэннэ тренер ахтарынан саахыматтыырыгар кимин киирэр истииллээх эбит. Ону ол первый класска кэлэригэр кинини эдьиийдэрэ Вероника Туйаара аҕалбыттара. Онон текрет даҕаны кинини илдьэ сылдьаллар этэ. Бырааттарын көрөн-истэн бибэйдээн оттон дьарыктаппыттара. Володя первый класстан ахсыста ылынньахха дьарыкка сылдьан лидердэр ахсааннара киирбитэ. Онон республикаҕа элбэх рахтиилэргэ сытнаппыппыт, сылдьыбыппыт. Оннуттан ситиһиилэрдээх этэ. Владимир Николаевич кэлин футболунан дьаныһан эрчиллэн Заря хамаанда састаабыгар оонньообута. Онон кини чиэһигэр бастакытын ыытыллыбыт турнир эмиэ уратылаах буолла. Хамаандаҕа бастакыттан 11 кылааска диэри үөрэнээччилэр утарыта олорон кииристилэр, футбол курдук. Бүгүн биһиэхэ бэлиэ күн бииргэ төрөөбүт бырааппыт морской пехота снайпера, орден мужества кавалера Володя аатынан маҥнайгы саахымакка республиканскай турнир буола турар. Биһиги олуһун бииргэ төрөөбүттэрэ, төрөппүттэрэ, аймахтара олуһун диэн үөрэбит. Маннык күрэхтэһии сылын аайы тэриллиэ диэн эрэнэбит. Ол курдук турнирга Мэйэ Хаҥалас, Хаҥалас, Чурапчы, Дьокуускай итиэннэ улууспутуттан үс хамаанда барыта 79 кыттааччы кытынна. Кыра кылаас оҕолоро Владимир Баишев курдук харса суох хорсуннук киирсэллэр. Тренерим Артур Антонович миэстэлэспитим хаһан эрэ бастакы миэстэһиим буолуоспутун иккис иһин, төрдүс, үһүс иһин. Билигин үс партия оонньоотум, үстэ кыайдым, аттары үүннүм. Сорох оҕолору төрөппүттэрэ арыаллыы сылдьаллар эбит, кинилэр оҕолорун өйүүллэрэ хайҕанар. Хаахыматынан быйыл хаҥардыы дьарыктанабыз бу чиэппэргэ. Уонна бу сүрбэ тэрээһиннээх күрэххэ кыттааччыбыт хайдах буолар бастакы күрэхтэһиибит. Улахан үс республикатааҕы Бастакы күрэхтэһиитэ Раза республиканскайга. Уһун күн устата эргийэ сылдьан командалар киирсиилэрин түмүгэр Чурапчылар кыайыы өрөгөйүн билэн бардылар. Айан Молокутин Петр Гунов Уус Алдан. Онтон Уус Ньараҕа Сулус диэн ааттаах саахымат дуобат уопсастыбаннай кулууба 2006 сылтан ыла үлэлиир. Тустаах спорт көрүҥүн сайыннарар хамсааһын председателинэн республика культуратын туйгуна Александр Сивков үлэлиир. Ол курдук хас өрөбүл күн ахсын кулууп иһигэр баҕалаахтары үөрэтэллэр итиэннэ былаан быһыытынан араас көрүҥҥэ күрэхтэһиилэри ыыталлар. Ааспыт өрөбүл күн сүүс харахтаах дуобакка биирдиилээн бастыыр иһин турнир үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Оскуола күрэхтэһиилэргэ гин баран кыайталыыр буолбуппуттан азарт буолла буолла. Оонньуурбун интириэһиргээн үчүгэй баайта оонньуур буолбут. Бу сүүс килиэткэлээххэ маҥнайгы оонньоһун күрэхтэһиигэ. Быраабылаларын эҥин үчүгэйдик билбэппин. Дуобакка оонньуу үөрэхтээх буолан оонньуубун баҕалаах билигин. Оонньуур киһи кэм собраннай, уонна математика уклоннаһын үрдэтэр. Оҕолорго дьиҥнэ туһалаах. Саха телевидениетин сериаллар сулууспалара быйыл 5 сылын бэлиэтиир. Сулууспа тэриллиэн иннинэ ааспыт ааспат амтана сериал көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылбыта. Онтон ыла биһиги компаниябыт Хүрбэ бэһис сериала күөх экраҥҥа көстө турар. Бу кэм тухары олус элбэх хомоҕой хоһоон ылбаҕай ырыа суруллан саундтрек буолан таҕыста. Дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэппит сериал ырыаларынан олунньу үһү биирис күнүгэр Сэргэлээх уоттара кииҥҥэ кэнсиэр буолаары турар. Биһиги устар бөлөхпүт ырыалар ааптардарын кытта көрүстэ. Аргыын аллаан тэлээрэр ааспыт кэми санатан. Уран тыл сааһыланан Виктор Иванович маҕан илиис кумааҕыга бииртэн биир хоһоон тылларын түһэрэр. Бэйиэт күнүскү сүпсүлгэнтэн үмүрүйэн хомоҕой тыл ордук түүнүн абылыы тутар санаа, хоһоон буолан тахсар диэн этэр. Саха телевидениета 25 сериалы таһаарбытыттан Нохтохоон алта сериалга саундтрек тылларын айда. Ити закаһына хоруйабын. Товарыһым уххан этэринэ заказной поэт диэн диэччэптиини. Иннигинэ мин тону хаттаары үөрэнэ хаалбыппын. Хакаастаатахтар хакаас кыайан аккаастаабаппын ылабын да ис хоһоонун ыйытабын, ону барытын этэн биэрдэхтэринэ ону батыһаммын хим барытын сөбүлээннэр хат-хат акаастыы тураллар ити. Оттон мин да ырыаларбын маанылаабаппын, көйгөлөөбөппүн. Ол гынан баһаамайтан табыллыбыт курдук дьол тааһа. Виктор Иванович дьиэ кэргэнинэн биир да сериалы көтүппэккэ көрүллэр. Ордук хоһооҥҥо оҕуруолуу тиспит тыллара мелодиялынан ситэн-хотон тахсарын долгуйа күүтэр. Онтон биир идэлээхпит Елизавета Егорова бэйиэт буолбатарбын да саха тылын үөрэхтээҕэ буоларым быһыытынан доҕотторум көрдөһүүлэрин быһа гыммаппын диэн этэр. Сардана Сивцева бэйэтин сериалыгар саундтрекка тылла диэн көрдөспүтэ. Ол онно бастаан суруйан холоммутум. Ол кэнниттэн Марфа Даниловна иккис сериалга, үһүс ону төрдүс сериалга, барыта түөрт сериалга саундтрек тылларын суруйбут эбиппин. Хас биирдии саха киһитигэр хоһоон баар дии саныыбын. Сериалы ырыа байытар, кэҥэтэр, көрөөччү ылынарыгар көмөлөһөр диэн бигэ санаалаах сулууспа айар куттаах хоһоонньуттары, ырыа айааччылары, тыаһы-ууһу таҥааччылары музыка эйгэтигэр киэҥник биллэр дьону кытта үлэлэһэн кэллэ. Араадьыйаҕа үлэлээбит буоламмын, ити ырыа эйгэтигэр чугаспын дии саныыбын. Ол иһин ааптардары даҕаны билэбин. Ол иһин били хаҥаттан хаҥа дьону кытта хаҥа ааттары кытта даҕаны үлэлэһэрбин сөбүлүүбүн. Күдээринэ күрээн диэн сериалбытыгар ити Амикан аата эмиэ үгүстүк иһиллэр ол кэмҥэ олох бэйэтэ били тахсаҕа сылдьар аҕай кэм этэ. Ол иһин Амикан ыллыан баҕарбытым. Сүлүһүннээх тапталга буллаҕына Айгылааҥҥа аан бастакы кини иннэ улаханнык ааптар быһыытынан олох киэҥ билиниини ылын ыла илик кэм этэ, ол гынан баран хайда эрэ киниэхэ ис сүрэхпиттэн эрэммитим. Ааптардары кытта, режиссеру кытта хайаан даҕаны сүбэлэһэбин уонна ырыа хуруллубутун, айыллыбытын кэнниттэн режиссерга хайаан даҕаны иһитиннэрэбин. Бу бээтинсэҕэ Сэргэлээх уоттара кииҥэ сөбүлүүр сериалларгыт саундтректарын дуоһуйа истиэххит. Ааспыт, ааспат амтанын өссө биирдэ амтаһыйан ылыаххыт. Кэнсиэргэ эстрада эйгэтигэр сыһыаннаах артыыстар кыттыыны ылыахтара. Евгений Егорова, Стас Потапов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ааһан эрэр бэнидиэлник күн сүрүн сонуннара итинник. Саха сирэ информационнай биэриини Сэмсэ тыл рубрика салгыр. Ол кэннэ Уот Дьулустаан сериалы көтүтүмэн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Үтүө күн буолдун. Улахан убайдар быһаарсаларыгар обургу уолаттар ыраах ньимийэн тураллар. Маҥнай Трамп төлөпүөннээҕэ диэбиппит чахчы даҕаны бу ааспыт нэдиэлэҕэ кэпсэтии хаҕаланна курдук. Ити барыта Евросоюзка ыҥырыа уйатын тоҕо тарта. Тоҕо диэтэххэ ити уурайаары сылдьар Германия канцлера Шольц бэйэтэ да билиммитинэн Европалар итинник Трамп эрийиэҕэ диэннэр түһээн да баттаппатахтар үһү. Били наар Арассыыйаны буруйдаах моттойоҕо эбэтэр өһүөннээх өстөөххө кубулутан бараннар соһуйан эрэ хаалбыттар курдук. Трамп маҥнай Путинныын балтараа чаас курдук кэпсэтэн баран биирдэ эрэ дьэ Зеленскэйгэ эрийдэ. Билигин европеецтар буолуохтаах кэпсэтиигэ биһигини эмиэ кытыарыахтааххыт диэннэр илиилэрин өрө уунан туруорса сатыы сылдьаллар. Ол аата Америка икки, Россия икки бэйэлэрэ эрэ быһаарсаары гыммыттар диэннэр кинилэр ыксаабыттар. Арҕааҥҥы сибиилэри арыйталаан көрдөххө даҕаны ити балаһыанньа баар эбит. Путиннаах Трамп бас-көс оруолларын дьүһүйэр буолбуттар. Холобура, Британия The Telegraph диэн хаһыатыгар төбөтө билигин аны Путин уонна Трамп аан дойдута буолла диэн хоруйбуттар. Онтон The Independent диэҥҥэ Трамп хибилигин аҕай бу Украинаны Россияны кытта кэпсэтэригэр балаһыанньаты хаахтытта. Ким диэккини бу Трампыт диэннэр ыйыппыттар. Оттон ньиэмэстэр Билл диэн хаһыаттарыгар Путин ытыһын таһына олорор диэннэр суруйбуттар. Онтон Америкаҕа Блумберг хаһыат хайа сах Америка Украина боппуруоһун Европаларга ыйаан кэбистэҕинэ ол хас харчы буолуохтааҕын суоттуу сатаабыттар. Хураҕа ороскуот 3 триллион долларга 10 сыл устата тиийэ үһү. Ол оччо хаччылаахтар дуо диэн боппуруос туруоруохха. Financial Times уот хаһан тохтуон сөбүн ыйыппыт, Пасхаҕа муус устар сүүрбэтигэр диэбиттэр биитэр Улуу Кыайыы күнүгэр тохтуон сөп диэбиттэр. Ол эрэн Мюнхеннааҕы конференцияҕа Зеленскэй абарбыт-сатарбыт саҥатын ыллахха уонна сорох европеецтар кэпсэтиигэ кытыарыҥ диэн күүскэ туруорсубуттарын учуоттаатахха, билиҥҥитэ даҕаны хайда эрэ чугуйар санаалара суох курдук, Зеленскэй уот тохтоото даҕаны быыбарбын ыыппаппын диэн аккаастанна. Ол иһин Венгрия тойоно Орбан алта ыйынан дьэ тулхадыйбат сөбүлэһиигэ кэлиэхпитин сөп диэн таайбыт. Ол аата кини Украинаҕа быыбар буолан баҕар ити саҥа президент кэлэн дуогабары баттыа диэн хайда эрэ эрэммитэ эбитэ дуу диэххэ. Бу спецпредставительбит Келлак даҕаны Америка оборонатын министрэ Хексет даҕаны Украина сирин сүтэрэрин этэллэр, НАТО-ҕа ылбаппыт дииллэр. Онтон кэнники ити Трампыт глобальнай ядернай куттал суох буолууга сэрии хэбин аччатыаххайын, Европаҕа бэйэҕит иирсээҥҥитин бэйэҕит быһаарсыҥ, биитэр Арассыыйаны ити сүүнэ аҕыс тэрилтэттэн сыыһа үүрбүттэр эҥин диэн тылласпытын санаатахха, хайдах эрэ кэпсэтии аҥардас иирсээни эрэ тохтотуу буолуох курдук, хайдах эрэ өссө атын баар буолуох курдук, баҕар чахчы улахан перезагрузка буолаарай диэн ыйытабын. Манна диэн эттэххэ, 2009 сыллаахха Клинтон, Хиллари Клинтон Лавровтуун итинник перезагрузка диэн кнопканы баттаабыттара, ол онтуоларга бараххаттар икки буквалары сүтэрэн кэбиһэннэр перегрузка диэн нууччалыы суруйбуттара. Саудовскай Аравияҕа көрсүһүү буолан эрэр, Европалар онно ыҥырбатылар. Анараалар очоох айыыбыт диэннэр дьэ муҥатыйа сылдьаллар. Ол туһунан биһиги аныгыскы биэриигэ кэпсэтиэхпит.